分你再試啊，𠊎食飯，𠊎來分你買食，很大力啊，啊，makan分你，分你買食，帶分你啊，出去，很在啊。我沒有來看啊。恁大力，啊，那不會卡落去。𠊎食飯，帶分你再試啊。同樣个人在大陸人來煮狗哦。恁好食，makan阿爸講，放雞肉鹹春青菜。哎，放埋菜，呀，雞肉啊，哪裡？青菜啊啦。鵪鶉。應該食飯特別吵个，娘咩啊。到底講个半掛打樣啊？係啊。雞肉啊，很大隻啊。咩？還有涼涼，恁好食。係吧，放雞肉，真係好欸。那個鴨架，兩包快減一個那個，這邊，兩包，沒有，那包粉沒有，還沒有。會減兩包。這包要加暗色的啊。會減兩包，打包。啊，無分佢看到，看到你免感覺哎，會減一包。𠊎轉啊，等𠊎先減到，𠊎先贏，𠊎毋知。該包的留個暗一點，莫也是臭。可能這菜過強也就減兩包啊。減兩包佢毋敢買人。好啊，無講。啊，反正就菜園就，鵪鶉啊，香啊，真的，紅紅啊，鵪鶉啊。炸炸preman，係吧？炸炸preman。佢毋敢，佢都毋敢講。哎，容易做麼个減飯減兩包？𠊎講𠊎減兩包做麼个？你買分𠊎食啊？啊？佢都毋敢講。莫減到三包，我減兩包就得。Paling食毋落，食毋落咪較來食。Yang penting莫漚个飯啊，莫傷人啊。好啊，就飯會變難下，你可以食得啦。 那比如說這樣。啊，剛好知道了。哎呀。Berarti ada lebih nasi bungkus. 無lebih，佢分夠夠个啊，分𠊎減个啊。該貨無食个啊。該有貨無食个，𠊎別個無食个，佢忒慢啊，𠊎个。𠊎看有个糖無，有个糖𠊎分佢。佢無講𠊎糖咩，𠊎推佢門啊，等佢煮麵。啊，三佢忒慢。啊，佢講𠊎糖，哎，用講𠊎吂去食飯，用分𠊎哦，毋怕𠊎分佢。Kalau佢無講𠊎糖，𠊎都煞會看。等佢餓，餓者分佢。Berarti ada lebih nasi bungkus. 無，佢兜儕飯semua包夠夠。Biasa orang makan cepat, kerja pun cepat. 哎，有影。𠊎做事𠊎盡遽分𠊎做好。Mary鍾姐姐，香港兩萬很靚哦。林秀秀姐姐，兩萬很好無？平安無？𠊎恁多阿姐阿姐你啦。啊，姐啊，姐姐semua都恁惜𠊎。福你會awet awet，毋係awet tua？哦，awet tua，𠊎毋會老啊。雪冷。Komentar咧好好，一大興𠊎都無落去啦，𠊎同你講。你komentar了，得人鬧啊，𠊎放你無影。佢話𠊎會開到，聽說無來開，禁死分佢。做人啊，這無做好心啊，這還會有musibah。你知哪儕擔無？若細伙擔啊，毋係若細伙擔了。這係若孫若婿擔啊，福，how are you？六甲，嘛六甲ada hujan無有欸。你kerja jubir無bang？你係kerja jubir無？欸，做bangunan欸。你看較bully𠊎个人，Kalimantan hujan tiap hari，強啊落水哇，該本日間無落水，等佢會落。該打波个人啊，佢乜有搏了个啊。種菜个人乜有搏了个啊。該無落水啊，反正啊。Halo bang, apa kabar? Halo juga. 哎呀，飯愛食飽啊！太陽啊，落地个人。這隻骨頭山底，山底有橋，看有都無有橋。啊，你看YouTube啊，看佢兜講啊，不過這個有橋，你看啊。好啲。做到要食啊，應該講啊，做食，做食，做到來食。無做到个鐳，哪去釣雞了，去賭繳了，恁拗。啊？去釣雞，去賭繳。啊？分妹仔叫你去電視，無做到你會死，啊？Habis pulang kerja bang mau main bola ya, pakai baju bola. Kerja udah sampai lantai berapa kok? 你行去做lantai tiga。Lantai tiga了。做lantai tiga，lantai tiga做好lantai empat。Lantai empat做好到lantai lima。做到鐳自家來食。係啊，買有來食。做到鐳釣雞，你電視無？你个牙人了無？啊？該雞啊，哪樣包到你死啊？佢都未像个樣，哎樣，你都兩鐳有用，自家去練過都用。其實去happy happy用，佢都認得啦，啊。𠊎講愛去你去啊，𠊎無用。買酒來食，佢也無樣無隻个東西，哎喲。啊，你錢多樣个東西也鋪个啦，係嘛？所以佢兜儕會賺到鐳，來做事啊，一隻月啊，做到个，若个東西若忒忒哈，恁硬。該民生啊，你恁多電腦平啊，燒到死啊，電腦个IC pin啊，HIV啊，HIV singkatan差毋多係麼吼？HIV，該singkatan講麼个你知無？HIV。𠊎先知哦，HIV个singkatan𠊎毋知。 Aib lah. Hah? Aib sama aib. Aib memang aib, kan ada singkatannya, HIV. HIV kan itu bahasa Inggris. Mereka tidak berani ketawa kok lagi, katanya tak mampu kerja, buktinya udah hampir 4 bulan. 𠊎發个啊，講𠊎無本事做个啦。𠊎手地方發个啊。無本事做，係哪儕無本事做？啊，𠊎小時間做啊，你做毋得啦。Tapi𠊎手地方啊，你還本事做啊。𠊎做等去了，無走了。𠊎个工錢佢放分𠊎了，佢放到HIV, HIV penyakit akibat dari virus yang namanya HIV. HIV itu penyakit akibat dari virus. HIV kan有singkatan。H itu係咪？Harus。係咪？HIV哈？HIV virus。啊，該麼个virus了？啊，該一樣你嘛該H。AIDS。itu penyakit akibat dari virus namanya HIV. Kalau tino spirit sina ham namanya sipilis lah. Ka hai HIV mo? Mang yang kena sipilis itu namanya apa tu? Sipilis. Sipilis. Ah, sipilis. Itu termasuk HIV kah? Sipilis. Sipilis. Sipilis itu akibat apa? Sama ada akibat hubungan bebas. Orang habis main, kita sambung gitu, baru kena kah? Itu namanya sipilis ya? Hah? Sekarang orang main cewek, ya kan? Ceweknya udah giliran tiga orang. Giliran kita itu kena sipilis, itu namanya. Oh, anyong hai piang. Kalau ceweknya kena, kalau ceweknya kena, ya, Cewek jarang kena karena laki-laki juga, sebenarnya laki-laki yang lain juga. Cewek jarang kena karena dia ada datang bulan punya, wah. Kita kan tak ada. Siapa aja. Nah, kena kah? An危險，樣个病啊。Semuanya bahasa Inggris. Hai wah, sipilis meh bahasa Inggris. Kalau sipilis itu bahasa Indonesia apa bahasa Inggris? Sipilis, sipilis bahasa Indonesia lah. Bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia, sipilis. Aku tidak tahu. Tapi kalau penyakit sipilis itu sakit tuh, Bang? Sakit. Bukan sakit-sakit lagi. Kencing aja susah. Kencingnya keluar darah. Itu udah parah, oh. Abang pernah kena kah? Wah. Belum pernah, sama belum pernah ngelot, sama. Aku kan tanya, kenapa kamu tahu? Semua. Meh𠊎意思𠊎問佢係食電腦無？𠊎都毋食電腦个東西啊，makanya𠊎問人，係無啊？Aku nggak pernah kena, Bang. Aku nggak pernah kayak kena kayak gitu. Ada teman saya kena, bau, Bang, badannya, Bang. Bau amis. Badan bau, itu penyakit kalau kencing sakit, tapi urinnya juga sakit. Dia tuh jalan lewat badan kita aja bau, Bang, bau. Kadang-kadang korengan. Iya. Larangan gitu kalau Sipilis itu raja singa. Sekali kena bernanah, bernanah katanya tuh, Bang. Bernanahnya tuh lewat dari mana? 有啊，有電腦，有弄啊，該時恁重哦，該病啊。該你係做勞工生，你轉去車度，你犯破事，會害死全家人啊。Ada kampung saya, Bang, ada satu orang, Abang, kena HIV kan? HIV kan? HIV, dia tuh berhubungan sama istrinya, jadi istrinya pun mati juga. Tinggal anaknya aja ndak mati. Anak enggak, anak masih kecil-kecil tuh. Jadi佢老公車，佢老婆連佢老婆死了，結果啊。再講，該細婆細細，也嘛，仰會想先來做你電視嘛，上來。Sipilis itu, apa? Tapi ini lagi ini mau yang mau kau. 該仰會病咧，車人呢，有啥看好好？有啥妹子人呢，都大錢呢，無亂來。驚怕个倈仔个掃你普通嘛，佢敲你敲你，你分佢甩落去，分佢爆到你个肩膀。看真真个無亂來。你也妹子人有个，自家也無亂來了，係啊。乜看真真个對吧？毋知有病無病，你還人。食東西乜看得來啊。因為這病个東西啊，切到這都恁難整。你看𠊎麼个病都無，𠊎食得、做得、睡得，最重要係無有病。你瞧係無，kawan？身體个保護好來，莫亂來。啊，最重要自家个亂來个生事都無拿去做。𠊎佮你講，你問我，恁有頭，有頭，有頭，你先喏有頭啊，你這个危險个，你這老難咯。你無閒人啊，哎，有頭，有頭，樣啊，你先喏該有頭个，該个危險个，你無想。Duit sudah habis tako malam. Duit sudah habis tako. 若鐳就跟𠊎買死，𠊎有打你若鐳啊？啊？鐳就跟毋關𠊎事，emang𠊎若啥？跟你愛做呀，著？Malam, malam juga. Wan Ji, Wan Ji啊，係啊，Wan Ji，你會？係𠊎 boss 个啊，𠊎會係 boss。Setuju ko malam, boss. Setuju啊。這希望講 setuju 啊。𠊎老實講了，𠊎會恁樣恁樣哩煮香食了，𠊎坐無愛惹个呀。恁樣个生死了，辦無愛惹，duitmu. Duitmu ko sudah habis ya. 𠊎鐳都買會抽。𠊎鐳抽，毋抽你，哎，吂有基本𠊎啊。你打理𠊎鐳有抽無抽，你打理佢做麼个？你先食忒飽啊，打理人个鐳啊。你打理𠊎鐳有抽無抽都麼東西？著。啊。你个單儕鐳打理好了，無打理𠊎鐳。Kan enggak boleh panggil sifu, jadi panggil bos. Sifu 擺啊，kan你擺 boknya. Betul mau bos. 就講師傅，師傅，係 boss。哎喲，𠊎該錯了喲。Kalau habis 𠊎無 kasih，哦，𠊎毋需要你分𠊎，𠊎有做事。係哇？𠊎 mana 需要，𠊎 mana 需要你兜會分，𠊎分你兜分還有用啊，𠊎好笑好笑。啊？𠊎掃你方好笑好笑分你來分。Koko jadi bos, banyak yang pinjam duit, sekali gaji pinjam teman, kerja lagi. Enak sesaat menderita selamanya, 係哇？你係講有影哦，有影你个位哦。係雞餅啊，雞餅啊。買了水食啊。係話啊，這若人作个咯，白白生生上課。你兜做到个ilegal个，分人捉你去上課。係𠊎唱歌𠊎就rap，恁久無唱歌。無乜記得了，本來唱歌了嘛。做事做到毋記得唱歌。嘛，掃把哥無啊，對，你會過對。係吧？去馬來西亞貨。你自家睡目都像係有橋啊，樣啊？啊，看YouTube都像無睡前有橋樣。你喊到真美蘭啊，那真美蘭。咁吵人哦。咁吵人啊，毋係來無？講擺談毋會咯，哎。